Hello guys, it's Sujit again with another video. I'm on the bridge and luckily we have a friend over here who is with us. We got stuck inside the bridge. Just want to show you guys this cool little guy. Can you see that? He's really scared. I'm trying to get him out of the bridge. I've opened the door but he's really scared, you know. Don't worry, I won't do anything. We will let you go out, man. Don't worry. Not this way. The other way. Hey, my friend. The other way, my friend. ഇതെന്ത് പക്ഷിയാ ലൈറ്റ് ഉണ്ടോ? ഇത് മഞ്ഞക്കിളി അല്ലേ? മഞ്ഞക്കിളി. എടാ എന്തെങ്കിലും സുരേഷ് തിരിഞ്ഞു നോക്കി, അതാ മുറ്റത്തൊരു മൈന. ഓക്കെ വീണ്ടും പുള്ളി കൺഫ്യൂഷൻ ആണ്. കാരണം എല്ലാ സ്ഥലവും കാണാൻ പറ്റിട്ട് എവിടെ പോകാൻ പറ്റുള്ളതാ. കോഫി മെഷീന് മുകളിൽ നമ്മുടെ താരത്തിന് കിട്ടിയിട്ടുണ്ട്. കാണാൻ റിലീസ് ചെയ്യാൻ വേണ്ടി ഗ്ലൗസ് ഒക്കെ ഇട്ടിട്ട് കറങ്ങി തിരിച്ചു വരും കൂടെ. Rescue operation by me. That's a short little video. You guys on the next one. Peace.